Papadaman ng George. Nagdakkel man tabag maun. Agpasyara kiji lugar da jay na nobyak nanang. Da, kanayon kala mapanidjay. Aggas-gastos kalaang. Agasam, tunggal mapan ka ijay. Gumatang ka iti isang put mo amakmakan. Kababain mo ti sumungan gawan pasalubong ananang. Napay no, ibagamitin no, biyam. Tay sumut ti umay agpasyar dito'y balay. Kantap no isumut ti mangisang put iti pasalubong. Mabain pa lang nga umay dito balay. Na, hanya ko mamut ti pagbainan na ngay. Unaw, ikuyog nakmat ijay lugar da anak ka. Tapno makitak mo ti lugar da. Ha? Kaya tiyo ayan nanang. Ay kayat ko ano ikuyog nak. Alang ron nanang. Agrubat kayon, tay surut kayo iji lugar tinobya. Pasensyaan yun to'y balay mi, nana. Kalkalapaw laeng, ta marigrigat kami mo't ngamin. Padayo magayam ti mapagna. No amok lakas to'y ti kaadayo to'y lugar ya o jak simuraut ken ni George. Mayat ket diya, tapno ada eksersasyon nanang. Pasensya kayo, nana. Nabannog kayon. Ay, huwag nga raw. Awan pa'y gayam kaaruba yu ditoy. Adadwa kaaruba mi, nana. Dagi jay ba no? Oh, jay maysa, ada ijay abanda. Katimot maysa, ijay abanda. Ha? Dagi tati kaaruba yaw. Nagadayo mait. Talaga kastoy dito'y nanang. Basta makitam ti balay ti kalugaram, karuba mon. Anya! Nagawitan sa George. Umyan kayo, nana. Awan lugan nga agpaili. Tamaluman. Pati tricycle awanan. Anya! Nukasanaw ti kinakurapay ta. Nakurkurapay magayam ti pamilya ti nubyam. Hay! Pagturugan tangay dito'y anak kaw. Ginalusan da tay basit asilid a pagturturugak na umayak dito'y. Isukano ti pagturugan niyo. Nagpudot pa'y awan electric fan daya. Awan nanang. Ayan na ayah ti bagbagam masilid. Dadya mano, ti basit asilid ijay. Silid aya mo day ta anak ko. Ulis may tididing na. Tangiwat yun nanang. Ang mga numbang da kayo, kababain. Ay. Nala, agi na kayon. Ta madamdama lang, agi da sardan. Mangantay ton. Kabagays, kumusta nga iti panagpasyar mo niya balay tiyag bali na manugang mau? Ha? Law-lawan ko anapan ijay. Ha? Taapay nga kabagis susima. Nagadayaw ti mapagna. Ken nagbasit niya balay da. Nagpudot may awan electric fan da kabagays. Anya? Ay katanya nga raw. Talaga akasta kabagays. Pada mas siguro ida nakurapay Ay na, nukasano ti kinakurapay tayo. Nakarkaro da pa'y kabagays. Ha? Tsak maulit ti mapanijay. Kasanaw no agkasardan tao, kapilitan na mapan ka ijay kabagay. Oho! Awan day ta kasar-kasar kabagay. Adayaw ang mapasamak day ta. Nanang, ikasar kon ni Jane. Kaya't min ti maadaan iti anak. Ket mabalin nyo may ti maadaan iti anak nga uraysan kayo nga agkasar, George. May mayat mo't lang ano agkasar kami nanang. Ay na, sanay. Narigat ti maitalay anak ka. Narigat ti agdardarasudaws. Ay amon ta kasar. Tapno nalaka kayong tungag sina no agapa kayaw. Saan kami agsina ni Jane nanang? Agin inayat kami ngamin iti kastaunay. Kasta pa'y lati sa itaa. Tadamdamo yu pa'y laang. Nga magpinustata into nagbaybayag kanayon taon ti panagapayaw. Saan na kasi iti sigod ti kinasweet yaw. Kita man di kapsa mau.
Iti damaw, nakalalailo da iti tunggal maysa. Nga may diag baybayaga, kanayo na inti panagapada. Sabali kami ka ni Jane, nanang. Yay basta, di kay pailag kasar. Ang pinaliiw kayo pa yan na imbag, iti ugalay. Jane, ilimod talangan ti panagkasartatap no makapagsimpatan. Talaga din na kaya tinam, George. Mababain akong dito'y balayo. Saan ani nanang ti makalapad iti panaginayat ta? Agkasartan, siya ti makamoy ti amin. George, Saan ka kumaapa-apektar ka ni nanang ko? Kas Jane dali ti damo. Ngampat siya ngayon ton agbaybayag. Maawat na kang tumot lang kas manugang na. Uncle, da kayon to ti may nga alaan mi aninong mi inton agkasar kami iti nobyak. Ay, ketuwin Ay, saan sama kaya ti inam ngagkasar kayo iti nobyam kanakan? Ilimod mi ti panagkasar mi, uncle. Aniya? Ay, tanda kayo na ita, baraw. No, talaga nga, inayat kayo iti nobyam. Dala, ilaban yaw ti ayan-ayat yaw. Di kay papektar iti inam. Munang kul, isungag sagana kayo. Ta iti mabiit, ikasar kon ni Jane. Naltasan ti kasar ta, Jane. Kat nakaragrag sa kakiunay. oray siya, George. Katagyaman na, tauray din na kaya ti ina maparaken ka. Inlaban mo lat ti ayan ayat ta. Agyaman akmat kan ka. Tauray kas dyan ni nanang ko. Kat saan ka anaupay kanyak. Anya ko mati pa kaupayat nga eh. Kat love na love ka nga ron. Kat kasano? Agnad tangarudan ni balay me. Ni nanang ti pampanunutot. Amangan no di na kaya ti kaadak ije balayo. Saan? Siyak ti makamukin ka, Jane. Aksinan tumula na gijay kabagay. Sabali ti kayat ka ungay kasar ni George. Ay na, limon panunutan ti kasta ka bagays. Ngamen, nalpasan ti kasar na iti dua. Iso nga awate mo ni Jane kas manugang. Anya! Anya mo day tangay bagpagambag kabagays. Anya kasar? Kasano ko ma ang makapagkasar na. Kaya mo pinalubusan ni George ang mangikasar itinubya na. Nag-secret marriage na kabagays. Katsakti may sa aninong na. Anya! Iti kunam nasaya at tinaramid mo, George! Di pa nangilimod mo iti kasaryo ko ni Jane. Pasensya kayo, no jak na yuman ti amin, nanang. Amok nga. Amo magaya, madyak kaya! Nga maapay, ngayon kasar mo lahat na tinubyab, Ay, ayatak ni Jane, nanang. Ha! Di na kasarsarita iti makatawan! Nanang, mabit lang. Nanang, mangantayon, tanakadasara kon. Di na kasarsarita! Ha? Panawan na dito. Mga anak tao inton mabisina. Sige nga, Rod. Nanang. George, kagura na ta ni Nanang. Nakamisuot. Kanayon nga agdabong. Gagangay la siguro ti kasdyaadjar na. Tanabigla ngamin. Parupan na launay ti di na panangayat kanya kas manugang na, George. Iswa, nasa isayahat siguro no lumasintan iti pagnaidan. Kaasimat ti inak ano panawan tadi ti balay. Bakit ti inak? Kasapulan na ti kadwa. George. Di ka matanagan. Tagbalbali tumot lang ni nanang. Patsik ang maawat na kan tumot lang nga manugang na. George, kaya't mau ti agbalin a personal driver. Ha? Ada ayan nanang. Asinaw ti agkasapulan iti driver. Tay customer ko aser serbisak idi iti manicure ijay ilay ni Ma'am Vina. Oh, mano kanungay ti sweldo.
Dakdakela ti sweldo iti ayan na ngam ti panag-construction mau. Iso na lang ta single mate ti sapsapulen na a driver. Ay, sa anak nga ro da mabalin ananang. Sa anak mo na baro. Sayang ti sweldo. Medyo dakkel ken nasingput dayjay. Saan ana imot? Kasta yan anang. Ang sa anak mo na single. Yilibak mo tapno maawat ka. Anya? Inrekomenda ka ngamin ken kuana. Ket kunana amapan kakanaw ijay balayda. Kuyugan ka. Anya? Alan, siyak ti makaamaw. Basta ipakam, single ka, wine. Mamati adagos dayjay. Taag talag unay kanya. Ha? Agaplaya ka driver, Jane. May mayat ni kasta trabaho, ta nalakla ka. Nagrigat tag construction. Ay, kat si ka Ay, buwan nga rod, nadagsin at trabaho ti maki-construction. Main-initan ka pa'y. Kabaalak matkit ni, ngam nalakaak ang mabanog. Nang runa no napudot nga agkiwar ti simento. Mala, agan-anos ka, George. Di ka madanagan. Tatulungan ka nga agtrabaho. Agsapulak mo't iti panggadat. Saanen? Agtagibalay kalatan, tasyak ti mangged para iti pagbiag tayo kadananang. Good morning, ma'am. Good morning to. Si kaji aplikante nga driver. Well, ma'am. Wan, Mambina. Iso ni George nga anak ko. Baro ka pa lang. Well, ma'am. Awanti nobiam. Awan Apolos, ma'am. Single to'y anak ko. Ay, sige nga Rod. You are hired, George. No, bakit, dinawat ka adagaw sa anak ko. No, kung naktumo ngamin ka. Ti pagsidaawak, apaya masapula single ti alaan na driver na. Kadi na siguro kayat ate adda sawsawir na. May mayat ngamin ti baraw at trabahador. Tanawaya iti anyaman nga oras. Balasang sapay mo ti Ma'am Vina, nanang. Wine, bakit balasang? Ay, awan siguro agarum Ta saan panaguyaw ang awan mo piman itsura na. Ha? Ngam, nag-practical ti may sa alalaki akit arbed na ni Ma'am Vina. Ta, baknag. Nanang. Kahit kasanaw, magrugikan ngag trabaho inton bigat anak ko. Iswa masapa ka nga ginana. Tapno masapa ka makariing inton bigat. Nayonak ti swildom, George. Dato'y tinayon na. Ha? Ay, kontento ako ni ti sweldok, ma'am. Oray, di mo nayunan. Ay, basta nayonak. Magus-gustuak nga men ti servisyo. Madlaw nga nasingpat ka nga buwaro. Apay nga hang ka nga mga sawa. Ha? Ay, kwa? Mababain ka nga ag-araman niya. Kwa? No kayat mo ti gumain awati biyag na siyak ti aramam. Iso nga single ti birbiro kak nga driver. Ta kayat ko nga men ti madani ti boyfriend. Ha? Nayunak pa ti swildom datoy. Sa balimanan nga nayon datoy. Kwa? Kasla kanyam nga minti type ko nga lalaki. Nasingpat kan man nagbabain. Kan siyempre kat pugi. Kwa? Aywan, ada itit ko nga bag. Itad mo to kanina ng monya. Dua nga bag dayjay. Nginginan pay. Ay na, ay nagpinta na bagda ito'y anak ko. Dua may. Kukwak da ito'y dua. Zagay sa kayo ko ni Jane, nanang. Ha? Ikampay laang ni Jen. Kutsyak sama tinangtudan ni Vina iti daytaw. Tangiwat yun, nanang. Amangan numangag na kayo ni Jane. Di uray man, mayat kit di atap no masakitan, Ha? kat pumanawain. Ay, saan, nanang? Amuyo mo nga ay ayat ti asawak. Angam, kasanun ngay, no agayat ni Vina kin ka, anak ka, Ha?
Apay, nukas taman bilang sa andak alabdan nga babae, nanang. Apay kumaalabdan ka ngay. Okay lang, basta mapera. Anya? Ulit naman dyan yung bagam, George. Kunak, naparabor ka kanyak. Isa natin nagtiriknak kan ka, Vina. Ay, agpaiso. Oh, thank you. Nauray ko matlangan data nga ibalikas mo. Vina, no bilang laeng. Adda ka di pan nakaikarikin ka? Kat siyempre nabayagan nga orayak nga araman nak. Ha? Ay, no kasta data nga rudan, Vina. Kat uwan no kayat mo agkasartan nga dagus. Ay kwa, ay saan pa ya? Agkasartan to, kalpasan tidwawon no talo atawin. Kabagis susima. Ada nangig ko ada mag. May papan kan ni George kan tibos na. Anya ada magkabagays. Puno ay chicks kano ni George jay bus na. Chismoso kung chismoso mo na kita at tao. Anya ko mati bibiyang da iti anak ko. Kasaan mo nga isuda ti mang pakpakan ken kwa na. Dagitila ko mabiyag da ti pakibiyangan da. Manakibiyang mo na kita at tao. Punon sama at kabagais. Ta nakita iday tinaminsan ida ilay. Naglailo da mga niti may sa restaurant. Adan sabot kag paiso relasyon da kabagay sa. Kay, nanya ko maitano pudno man. Anya, ay saos. At ipaamjay anak mo kabagay sa ada asawa na. Kasano dumamuan ni Jane ti amin. Kano maamuan na ka makamaw no gumura. Pumanaw ano kasta ti kayat na. Ay pangasim kabagay. Di mo konsensyen ti aramid ti anak mo. Anawaim tamaday ti kasjay. Ay, iso ti agdesisyon iti dayta kabagays. Awan bibiyang ko ti dayta. At dan nakam jay kaanakam iso abay-bayam. Anya? Mabalin ti umutang binabalasang ko. Ay, kat uwan na. Mano ti utangan niyo aya. Ay, 5,000 kuma no adda. O sige nana, mabit lang nga ron taalak di kwarta. Nagapwa manayin si Kachin. Imbis nga dalos ka dito'y balay, pumanasyar kamay. Sano sumangpit ka, ima-ima kamay, ta sumangpit. Awan pa'y mayam ang pagmumu dito'y balay. Ha? Kwa, napanak namin nagsapul iti pagsayaatan, nanang. Pagsayaatan nga? Awan mo insang po mo a pagsayaatan. Naimbag pa'y tidadto mga asawa, ta matultulungan da ti asawa da. Di da ipanamnama amin iti asawa da lalaki iti magastos iti balay. Bareng makasapulak ton iti panggadak, nanang. Ha? Kanod to pa'y ngay. Awan latam mo kaon, Jane! Itulod kan nga ag-awi, George. Ha? Ay saanan? Mataktak ka lang, Vina. Apay aya nga di mo kayat nga mapanak ije balayo. Ay, kwa, sana kasta. Diyak lang amin kayat na mabanog ka. Kayat ko kumamatag pasyar ije balayo. Kababain ngamin, Vina. Basit, ti palay may. Anya ko manubasit. Ayos lang deta. Kayat ko lang matag pasyar. Basta saan pa lang nga ita, please. Addan tulat taal daw apa nang ipasyar ko ken ka balay mi. Nay, ada ka mo gaya mo nanak ko. Awan inten ni Vina kanya. Awan mat na lang. Ay, kunak no adaman inted na abagkaon. Dadan, Ha? ada tao. Sino ngay nga taday ta? Inkay kitaan na ng tagpulisak. Hello, na!
Vina! Naklat kayo niya. Hanyo nga naman tiyo, Michael. Ay, Sinurot ko itinalimod ni George. Ito'y matgayam ti balayo. ni? Adamot gayam sa kaili yun, nanang. Pastor kanyo, Ay, sige, sumrek ka, Vina. Jane, rumwar ka pailaeng. Ay, kwa, kagayam gumatang iti merienda man. Wala nanang. Anya merienda? Kwa, pizza. Wano, burger. Wano, siopaw. Ha? Awan mo ti jay store ti kasta nanang. Ay, ka mapan kay jay ili, sige nga rod nanang. Tagpakuyo ka ni George. George lakay! Mapantapay lang yung jay ili. Inta gumatang iti merienda. Ha? Nay, katangiwat na ito'y abapain. Masadutak mo na rumor bakit? Ha? Vina? Ay, mabit man lang. Sino dito nga babae? Apay nga bakit tawag mo kanya na, George? Asawa nak ni George, manang. Honey, ulbod ka matgayam nga lalaki! Vina? Sorry. May sakamat nga bakit? Anay ko. Abay nga agsipat ka ngay, Vina. Ulbod kayo nga duwa! Ita kayo malangan! Apay, sino day jay George? Apay at tinungpa na kayo ni nanang. Ko ha? Awan. Adan sa bagbagtit na. Yaklaim pagaro pa may turid naggaya maliputan, George. Sorry, Jane. Bakit? Nailawa anak. Ngam sa nabali. Jack inayat da jay. Kan nagsina kamin. Pakawanin na kanin Sorry, Jane. Bakit? Promise. Sana na maulit na jay. Nasisira pa lang amin iti kwarta na. Bakit? Sorry. Agabrod ka, kunam, Jane. Wen nanang, nabayagan nga impag ti papeles ko para abroad. Katagyaman ta-aprobadon ti amin. Ay, Jack amaw nag-apply kagayam balasang ka. Agabrod ka mo gayamain. Hello, Jane, balasang kaw. Kumusta ka ditan ngay? Mayat mo't nanang. Naawat yung ka din ti pawit ko? Wan, Jane, kat ay na. Agyamanak ta pinawitan nak iti kwartak. Wan, sabali ti kwartayo. Sabali mo't ka ni George, nanang. Ay, thank you, balasang kaw. Ay, pasensya kan iti impakpakitakin ka iti kalabas. Sorry, balasang kaw Awan day jay nanang. Di yun panunutan day jay. Linipat kun. Ay na, agyaman anak kaw. Nagsingpo ka mo gayam amanugang. Saan ka pa'y anaimaw? Agyaman no maapresyaryo ti maararamita kada kayo nanang. Aywan gayam. Rugyan mo tan ni George nga ipag nati papeles na. Taumay mo tan dito'y abroad. Tadwa kami namanggad dito'y nanang. Kastaya? Ade panawan da kun dito'y. Ay, awan kadwa kun Sana bale, tadamot cellphone na kontak tayo nanang. Kanayon da kay to apawitan iti kwartayo nanang. Ay naapaw. Agyaman na ka talaga, balasang kaw. Si Marono nga ro na nag-abroad anak ko kat duwadan nga gasawa ang nagtrabaho iti abroad. Binulan mat apawitan da kiti kwarta. Naglabas pa iti tawan, nakaurnong dagiti agasawa iti kwartada, kat nagipatakdardan iti bukod da balay. Kat idi nag-for-good-dan, nagnegosyo da, kat adamat ten upat nga anak da. Alakastan, pikab sa atwa nagayem mo, susima.
like, share, and subscribe. Thank you.